Governu no Organizasaun Mundiál Saúde sei regulariza hahán sira ne'ebé tama mai Timor-Leste, hodi hakerek uza língua ne'ebé maioria populasaun komprende. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, daudaun ne'e Timor-Leste rejista moras la hada'et, hanesan moras fuan, kankru, diabetes, no moras la hada'et sira seluk, ho númeru ne'ebé aas. Ho númeru moras la hada'et ne'ebé aas iha Timor-Leste, kada tinan governu Timor-Leste aloka osan hodi transfere pasiente hirak-ne'e ba halo tratamentu iha rai-liur. Tanba ne'e reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, Arvind Mathur hateten, governu Timor-Leste no Organizasaun Mundiál Saúde servisu hamutuk hodi regulariza hahán sira ne'ebé mak tama mai Timor-Leste, nune'e iha ai-han sira-ne'e nia lolon hakerek uza língua ne'ebé populasaun sira komprende, nune'e populasaun fasil hetan informasaun husi hahán ne'ebé kompra. Food safety actually is a very integral part of public health. And food is for every one of us. It has to be high quality, safe. Ko'alia kona-ba ai-han seguru ne'e hanesan parte integradu ida ne'ebé importante tebes ba saúde. Ema labele iha saúde di'ak wainhira sira la konsumu hahán ne'ebé seguru no saudavel. Entaun buat ne'ebé ita halo iha servisu barak tebetebes hanesan autoridade sira ne'ebé mak hamutuk ho Ministériu Saúde, hanesan AIFAESA, IQTL, ita fornese treinamentu, kapasidade tékniku, i daudaun ne'e mós ita servisu hamutuk ho sira atu haforsa ita-nia lei nasionál ba hahán. Ita hakarak atu hahán sira ne'ebé importa mai ne'e tenke iha ninia label ho ninia língua ne'ebé konsumidór ka populasaun bele komprende, atu nune'e ita bele hatene ninia informasaun sira kona-ba hahán ne'ebé ita atu konsumu. Ida-ne'e mak ita servisu hela, tanba dala barak hahán ne'ebé ita hetan iha ne'e, ita la hatene saida mak kontein iha laran, dala ruma informasaun sira mós ita la haree. Nia inspirasaun sira mós la iha. Entaun tanba ema halo hahán sira-ne'e uza língua sira-nian ne'ebé sira prodús ona, ezemplu mai husi Xina, uza Xina nia lian. Entaun ita hakarak asegura katak ema bele komprende informasaun iha label sira-ne'e, i mós hakarak atu tulun governu hodi reforsa lei ba hahán sira ne'ebé iha tiha ona no nia implementasaun sira. Ita mós agora hola parte iha Kodeks Alimentár hodi reforsa lei sira kona-ba ai-han nian. Codex Alimentarius as well, which lays the standard for all of these things as well. So there is a lot of effort going on on relation to the importation of food as well. Maski iha instituisaun sira ne'ebé responsabiliza ba kontrolu kualidade hahán seidauk iha ekipamentu ne'ebé adekuadu hodi halo teste ba kualidade hahán importadu, maibé iha organizasaun nasionál no internasionál balu servisu hamutuk ho governu Timor-Leste hodi solusiona problema hirak-ne'e. Tito Silva, Santina de Jesus, GMN.